Kpɛɣilaannima. Yi kpɛɣilaannima. Yi daliri bela tiŋgbani ni. Yi daliri bela koli ni. A nya yi yɛn chaŋ yi jɔ shɛli maa. Yi kpuɣi napɔŋ n-yi chaŋ dɔɣi maa, yi yɛn ti nyɛla yi daliri tiŋgbandi. Yi mi nya daliri maa, bɛ ni ti kaani dunia yaaŋa zuɣu bundaannima. Yi nuu yɛn bela bɛ puuni. Bɛ yi ti yɛn kaani arizichinima, yi nuu yɛn bela di puuni. Bɛ yi ti kaai dunia arizichi n-daam n-yi n-ta yi bambɔŋɔ puuni, yi yɛn bela din ni. Di yi ti bi niŋ lala, pa mani. Di yi ti bi niŋ lala, bɛ fan ya mi. Di yi ti bi niŋ lala, bɛ ŋari ya mi. Di zuɣu yi daliri maa be din ni. Yi mi yɛn ti nyɛla daliri maa tiŋgbani ni. To amaa daliri maa yi lee ti yina ka yi bi baŋda bee ka yi bi doli Yɛtɔɣ shɛŋa ni yɛn yɛli ya ŋɔ, yi ni ti nya nɔbinni m mini laɣifu. To di zuɣu yi ni chaŋ tiŋ maa ni nti kpe, yi yɛn kpe tiŋ maa ni ni ti nya galli zaɣ yiniyini. Yi ku kpe tiŋ maa ni ka nya tia, ka sokam niŋ o nia n-niŋ galli maa ni ka zaŋ lab tia maa. Yi lab tia maa naai, ka yɛn kpe tiŋ maa ni. Yi nya jɛbihi bibata. Bɛ zaa yɛn ti nyɛla paɣiba. Bɛ zaa yɛn ti nyɛla paɣiba. Yi ku chaŋ ti kpe yili shɛli, tuuli ŋun yɛn ti ya koli ka yi ko maa, ka yi ko maa, arizichi maa be o koli maa ni. Arizichi maa be o koli maa ni. Yin ko yi nya liɣiri pam. Lala liɣiri maa yi yi nya li, yi niŋmiya adalchi, yi timiya tab yɛlimaŋli, ka liɣiri maa naan niŋ anfaani tin ya. Yi bi niŋ yɛlimaŋli goi. Yi bi niŋ yɛlimaŋli goi. Yi bi niŋ yɛlimaŋli n chɛu din paaya. To di zuɣu ti yɛn zalila kpɛni ŋɔ ka sokam piigi o galli yi ti kpɛri tiŋ maa ni. Yi ti kpɛri tiŋ maa ni, yi ti kpɛri tiŋ maa ni ka nya chi titali. Ka sokam piigi o galli niŋ o nia. Din bi yɛn ti so galli ŋɔ yɛn guliya n-chaŋ ni yɛli ya shɛm maa. Ka yi niŋ li. Paɣ maa ni yɛya jɛbihi ata la, yi yaa paɣinim bala, di ti jɛmya ba. Dagban daarzichi bela kawana ni, Dagban daarzichi bela tiŋgbani ni, di ti jɛmya jɛbihi maa. Chamiya ti bo buni na nti di yi dunia. Chamiya ti bo buni na nti di yi maŋa. Chamiya ti bo buni na ka paɣiba ti zo n-doli ya. Chamiya ti bo buni na ka nanim ti jɛmdi ya. Chamiya ti bo buni na ka niriba zo n-doli ya. Ni yɛliya jɛbihi ata la yi yapaɣinim m-bala, di ti dɛmiya ba. Chamiya. Tiŋkpa kunkuna maa ti bi baŋ ba ŋun nyɛ doo ti bi baŋ ŋun nyɛ doo. Ka yan kpe tiŋ maa ni yi nya jɛbihi bibata, bɛ zaa yɛn ti bela paɣiba. Ti gɔrim. Yi di lahi nyɛ kom maa. Naawuni yi kom ti nyɛ di ti nyɛ a koli maa. Yi nyɛ din do shɛm. Wa di mi galisiya. Dom ni zahim li maa di kuli ni paai yika pihita. A tia maa a tum tuma maa. Wai. A yi pukparili mi. Hali de m mini doli tarata miiti. Di zuɣu. Ka ti masa maa daa lee nyu shigaari karima. Di zuɣu kom ŋuna maa naari yɛtɔɣa. A mi a gbaai a yaa tariga. Wai gbaai. A baŋ yi ka Gbaai. Pihita maa chap. Tin paana yiŋ maa yaa. Gafa. Dagbamba ya ni daa zaabi daa ka bi booni li. Lala n-nyɛ li. Di kpali nyɛla ti di daa biɛɣu noo sa ku niŋ kokoya ku ka yi niŋ chaŋ ti kpɛ tuma ni. Na dee tuma kalinsi ni lana ŋmaribu din ku nyɛ shɛm bala. Di zuɣu pihita ŋɔ maa a la ka yɛ eka zaɣ yinga kam yɛn lu. Yidana ka yiŋɔ di tarata ban daa kuma ala ka bɛ daa deega yika kam. Tarata nim maa tusaanu ka bɛ daa kɔri waan yika. Miliyɔn zaɣ yini. To amaa man daa nyɛ asambili maa maa bɛ daa niŋmi tima tusaanahi na amaa salo maa ŋɔ tusaanu nu ka bɛ daa deei n kɔri li. Yidana di gba zaa ti nyɛla kpari kura ka ti kɔbu ka ti bi kɔri kɔbiɛri. To. Di zuɣu ti yɛn sɔhimi ka di ti ti tusa yɔbu yɔbu. Sama miliyɔn ni tuhili maa ba. Yi ku niŋ limi bini daa ko eka shɛm maa ka yi gba di lahi mali li la. Miliyɔn miliyɔn zuɣu. Hali ban daa sirigi ma gba ka n yo tusa anahi domi maa sanzali ni nyaŋ gba ni diri asam maa n tali maa. Yɛli paɣaba o ni bɛn kɔri maa ka yɛli shɛli paɣaba pandin bala. Asam maa maa mi ni tirita maa ŋun daa nyurila kpaam. To amaa ti ni ŋuna ti yaa ni ti woli. Ti ni ko n zaŋ ti yaa ko ti ni bɛ nyu kpam. A yɛli ma di zuɣu yuli mi kpɛrila yɛltɔɣa maa zuɣu. A tooi lihiya ma doo maa gba bi tooi n-tim o baatiri. Ti ŋɔ bi bi tam ti baatiri. Yina din lan pahi ma dee tarata dɔbɔ maa daa niŋ o shigaari paɣa ti. Laa bi Ti ni bi nyura. Ti ni yaa ka ti ko n-zaŋ pahi. A yi bi nyuri shigaari maa. Dar dar yiri naɣ bɛni. Wadin ka a nyuri maa. Maa mi dar dara ŋɔ a ku vali. Ti ni ku diri shɛli zaa bala. Ai, amaa bɛ ni ban ŋubirili maa bi kɔrimi pari mɔri zuɣu n je ni koma ko biɛri. Di ti ko yɛma ko biɛri. Di nyɛla ŋuni amma ti niriba apɔin n-ʒiya ŋɔ. Niriba apɔin maa puuni niriba ata ko n-dira. Niriba anahi ŋɔ bi diri lala binyɛra. Asama maa yɛli yinga n-lan beni. Maa mi pu tuma ŋuna ban ti bin mali ma. Di bɔri naa niŋ ku saɣim. N ku daa ti saɣim viɛnyɛliŋga. Don kpari ŋun ku tumdi a kɔrimi ka dimi ka nyuma. Kpari ŋun a naa yɛlli ka. Man puu ŋuna n gba tuma n baya. To. Di paya saani din galisi maa zuɣu ka n bɔri ni daama maa. To. A ni yɛli shɛm ŋɔ daa yi lu m bala. Nyama Yisa gba n puu maa ka di niŋ ma nyaɣisim yaa. Naawuni nam biɛɣu kam. Kpaŋ bim ŋɔ ŋuna yi ku di Zealand. Di saha daŋa ŋun gba ba. Lala niŋ musulman ti shɛm ʒinila ti kara. Gbabo! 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 Ha! Kola bɛ nyaanga. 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 Gbabo! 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 Aya! Kola bɛ nyaanga. Aya! Kola bɛ nyaanga. Ay! Kola bɛ nyaanga. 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 Waya! Kola bɛ nyaanga. Haya! Haya! Kola bɛ nyaanga. Haya! Haya! Kola bɛ nyaanga. Gbabo! Gbabo! Ha! Ya tiri zali ti kom maa. Ha! Marisa kan ŋɔ Kankaŋ maa ba. Ti ku lab kom maa ka tiŋ. Di bɛ puuni di bɛ puuni. Kankaŋ maa. O kankaŋ di lab kankaŋ a zuɣu la ŋun bɔri kom na o nyɛ ŋun chaŋ kankaŋ maa. Zaŋ ŋɔ zaŋ gbaai ŋɔ maa ku kpalim maa. Aba! Zaŋ gbaai ŋɔ. Zaŋ ŋɔ yaa zuŋɔ kani biɛɣuni dali ti naai kom maa. Yi bi kpahim. Ka di lana dadari naan be. Dadari maa tin ku ŋu. Lingma dabisa maa waɣa gba. Lingma dabisa maa Chaɣa waɣa. so ʒiya. Saduwa! Sɔla sɔla. Saduwa! Hey! Hey! Kola bɛ nyaanga. Kola bɛ nyaanga. Kola bɛ nyaanga. Fomiya. Fomiya chibu jɛrigu. Bɛ ŋɔ taɣa so. Ka ŋuni kani maa na? Dinŋɔ o nyɛ ku yim na maa. Nyama. Ŋuni o tutuɣu bala. Tutuɣu bala. Tutuɣu ka a lihiri maa. Seru. N shee tali bɛ tuma ka a tum shɛm maa a ka yambo a ni be yɔŋ a na mi nya ka n kpɛra ya ni ka n zɔrimi bɛ shee tali ka a tum shɛm maa n shee tali chɛm ha bɛ nɔŋ biɛri maa yaa shiri ku yɛn chɛ shɛli o nɛma ni chɛri chɛri shɛm bɛ nɔŋ n shee biɛri maa yaa n shee biɛri n ti n ti kuma ka pa bindirigu ŋɔ zuɣu a naan tooi niŋ ma a niŋ ma binshɛɣu ŋɔ maa nyam shee tali bɛ noonfu ŋɔ. Seru. Shee ti nya. Ai woi. Nyɛvili na waɣa na bi di saɣim na. A chima ka n yɛn yaa shee ti ku o. To chɛla to chɛliya. N ku tooi shee. Jaato ba. Jaato. Wai eh? Shee ti nya. Wai a wai. Maa lee nyɛ bia ni ŋɔ. Ah! Jaato ka n tima ka a zaɣisi. A n bi zaɣisim di ŋɔ ŋɔ man nyɛ fili pɔlim. Bintulli. Eh? Shee ti nya. Eh? Shee maa. Laa. Ba ʒini. Eh? Di ŋma nyɛ miri tiŋa bu. Eh? Eh. A ni wula. Ya ŋma nyɛ miri tiŋa. A bɛ ka tiŋ maa, a bi wumdi a yɛltɔɣa maa. Ni ŋɔya. Eh? Na shee maa. Na shee. Ai. Man bi wumda. Eh, na shee n tiŋa. Na shee maa. A bɔri maa. Eh? Shee maa. Eh? Yaa shee maa ti nya. Dagbani ka a yɛli maa. Ka shi ka ai. A bɔri maa. Minuya. Shee ti nya. N je. Oi, ka bɔi dari ka wɔna nim ka na ha da. N je polo. A fa nima famiya. Fomiya. Ŋuni dari ka Wo Fomiya. O tibili ba. Nyama nyamo. O tibili yirina maa. Ka wo wumda. Ka wo wumda. A bi nya. Eh. Ka wɔn fari ka ka O yɔhi tim maa zoya ka shee. Kai. O yɔhi tim maa zoya ka shee. Ti shee maa. Ai, fufuru kunyandu. Eh? Wai da da ba ga mbe. Bai da fufuru kunyandu ma. Ni wɔbigu kanna. Ni wɔbigu kanna. Ti wɔbigu ŋɔ bee wɔbigu so kanna. Di saha yaa. Jɛrigu jɛrigu nyɛ o. Jɛrigu jɛrigu nyɛ o ka alaafee. Saha ka o nyaŋ shii. Ka o guna ti gari a zuɣu ka ni wɔbigu kanna. O o o nyin chɛri gari ŋɔ ama. Eh? Di na ʒi nyɛ wɔbigu maŋ maa. Baje. La. Gamache, gamache, gamache. Sankwanne nu. Ama. Lamye. Sankwanne nu. Sankwanne nu. Ah! Jɛrigu nyɛ ŋmani. Shɛhi ŋmani bala yaa. Eh? Yɔn kun diɛ shɛhi ŋmani bala. La, inshallah. Ma ŋmani ma paa bɛ o. Ya, muna yin. Ŋmana maa de. Ma paa bɛ o. Ŋmana maa ni polo biɛni. Diɛ ma diɛ ŋmani diɛ ma ŋmani. Eh, a ba bɛ o la. A kuli ka yilo yaa. Ni yɔŋɔ tiŋgbana dahi barika, Naawuni dahi barika. Eh? Ni zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣu dali polo ti naali. Ti na kom maa. Ni zuŋɔ ni o mali shili yaa. Eh. Bɛ ŋmali shili. Ka piligi maa sama ku niŋ shɛri maa. Sankɔni na mi nu. Sankwanne nu. Sankɔni na mi nu. Gama jɛ. Sankɔni na mi nu. Ha? Sankɔni na mi nu. Niŋ la kpe. Niŋ ma niŋ ma ŋmani ŋɔni. Niŋ o bua. Niŋ mi ŋmani ŋɔni. Niŋ mi ŋmani ŋɔni. Niŋ mi ŋmani ŋɔni. Zanima. Niŋ mi ŋmani ŋɔni. Ka niŋ anfaani maa, eh, Jato. yi anfaani maa ka di wali Jato. wali. Zanima. A nyɛ. A bi niŋ shɛri niŋ sani maa. Ai nyɛma. Eh. Kal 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 wula. An zabiri bindirigu zaɣ ku paagi a. Ka ka bindirigu zuɣu ka n sabira. Ai. Sagbana ni alabili niŋ la. Abrahama. Jankana, jato. Di vi di vi saɣam maa zaa. Eh, nyɛma. Saɣam maa zaa. Dagba alabili tahi bindirigu zuɣu la. A ni a ku paagi a ba yi. Kama wula. Zaŋ ya ka ti di kpe. Zaŋ ya. Tuo pana. Za daŋ. Seeru. Bajini. Pɔri Pɔri jɛ sankayi. Ŋmaligi ya ŋmana ayi maa. Ŋmaligi ya ŋmana ayi. La. Chaŋ wa. Pi zahim N ka faani maa pa. Niŋ ya faani maa shɛli. Zahim baya. Tuo patina. Aiwa. No, dinŋɔ ko shin ko. Dinŋɔ ŋɔ maa zaɣim zuɣu m-bala. Tuo patina. Ai. Ai ka n gahi zuɣuri. Wa niŋ so tibili bala maa. Ka zaɣ chɛ ti la ŋɔ ka yihi ba. No ʒia niŋ ti paɣasarili. A yɛn na yuli maa. Salima bo. Salama tu. Yɛ maa kara so niŋda kore. Ai kai. Ah, man buhi maa pa taali ka n buhi. Niŋ viɛli vi ŋɔ maa ni. Di niŋ ti ti kom ŋɔ. Kaba kaba yi bi paɣi nua. Ai, di zaɣim luya. Nuu la paɣiri. Bɔ niŋ ko paɣiri. Mo mo ka on kon on kon kuma. Ka bi kurili nuu mi daɣiri. Na bi kurili nuu daɣira. Yi mali daɣiri pun. Ya ka yi yaŋɔ mɔɣili bɛ. Wula, a bɛ na min dɛn. Ma paɣaya. Paɣi nuu. Mi ka ti ka yɔŋ dagɔrɔ ma gɔndi la yaa. Kai. Ka nyɛ kabira gɔsi pan la. Di paɣaba na dali maa. Din kabira Chama, shɛru. Shɛru nyɛ shahala. din kabira yɛri maa. A ku pala buna. A ku biɛli ŋɔ ka mi a sabi maa zabiri. A ma yɛma. A bia ŋɔ ni nyɛ o saɣasi o ma. Yɔ gbubi o maŋ gari. To, yi wumi Ka ti ko a ba ko Ma biɛri. ye niŋ la ko ba za ti lari maa yobu. Ka ti ko ko biɛri. N waya. Gbogbo maa niɛm dɛn zim maa bee dɛn. A tɛna ka bi zaŋ niŋ to. O ba o ba ku tooi zaɣisi bini maa yɔbu. To n pɔ bia maa ni kuli ka chɛ ŋmana maa ŋuni yɛn zaŋ ku. Ma ti yɛ ku Yɛ zaŋ ku yaa labina. Ma zaŋ ku kani. Ku yaa labina. Ma o zaŋ o zaŋ kahali chaŋ ba wula ka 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 saɣim bala maa. Bia maa zuɣu ka o bi tabili maa. Ma ŋɔya. A ti bilo. Di zuɣu ka o ku kaai ka ŋmari o ku maa. Ban chaŋ o la. Chip. Ya Nyama, Zanba. Zanba. Teru. Teru Zanba. Nyama. Zanba shiro. Shiro, Zanba. Hey, Zanba shiro. Zanba. Zanba, Zanba. Ay, ya, Zanba. Ay, Zanba. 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 Ni shiro a public. Zanba. Wula. Zanba. Wula. Ah, ami bi shadi beni. Ma mi sɔŋ n kuhiri ma. Sɔŋ kuhiri ma, ami bi shadi niŋ nimaani. Ka chaŋ ka di yɛ bini ti gbaai bini n gbaai so nimaani ka di gbaai la. Ami ŋun kuhiri. Lɔŋ maa paɣa lɔŋ n nyɛli sɔŋsim ka o bɔri ma chɛ ka A ku tooi baŋ, a ku tooi baŋ. A yɛn chaŋ. An chani maa Chaŋ ŋmaligi ka ti labi. Zalima n ŋɔya. So ni kuhiri ka a guuri chani maa. Ka a chaŋ nimaani ka binshɛɣu ti gbaagi a. A mali a ni yɛli shɛm. Yɛma binshɛɣu yi gbaai ma yaa mani n kpim kpibu chɛliya ma. Wuhimi dabili mi chaŋ ti kpi. A kpi a ni baŋ ni a ku yɛn tooi labina. Wumma. Ka m lan labina. Nyama. Laabu. Ka m lan labina. N kpi chɛliya. Chɛma. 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 Bɛ kpi ŋɔ. Nyama. Chɛma. Ti chaŋ ka chu. 爸爸，我哑了，爸爸，爸爸，我，爸爸，怎么，爸爸，喂，喂，我来爸爸，我来爸爸爸，我来爸爸，爸爸，爸爸，我俩，爸爸，喂，爸爸，爸爸，爸爸，喂，爸爸， Wula 爸爸， wula wula niŋ. 我爸放子白。 Ni wula. Ina gwaram kanna ko nya ti so. Na ba so ma ka ti so cin a shi tunan so. Ashibiti ni. Nyama pahami suɣulo ka n ko nyama. Ti bela nyaangi ŋɔ kɔra nyama wumma m mini n taba n nyɛ ti. Chaŋ n chaŋ ti boli ba ka bɛ kaai ka ti chaŋ ashibiti ni. Baba, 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 baba. Seidu, ŋuni m-bala? Ŋuni m-bala? Ka bɛ lee wula ka di kana ka o ti di kpɛla. Ai, ni o nyɔɣu ni bee wula? Eh? Nyama. Ti yila soli kanna ka o nyɔɣu ti yi so. Ai, n chaŋ mi nyɛ wula. Ai, Di yɛri la paɣa ŋɔ maa. Ai, paɣa n suŋ. Ai. Baba. Baba wula. Mabi. Ha? Mabi. A Dagbaŋ ba nyɛya. Eh, Dagbaŋ bi nyɛ ti. Dagbaŋ bi nyɛ ti. Alhamdulillah. O paɣa Naawuni. Alhamdulillah. Ni nyɛya ka yi nyɛ Dagbaŋ ba maa. Da niŋ ma nyaɣisim. Da niŋ ma nyaɣisim. M be paɣa m-baŋa m-baŋa. M be paɣa m-baŋa m-baŋa maa. M mi ni o kɛŋla soli kanna. Ti kɛŋ. Mba, mba. Nyama. Ti ya pun nyɛ ashibiti maa. Ashibiti bee? Chɛla yoma ŋɔ. Ti kɛŋla kɔhigu kanna. Ka dariga maa di nyɛla dari kurili. Dari kurili n-nyɛli ka da yiɣisima maa. To, di mi yiɣisima shɛm maa n-nyɛ ka Dagomba Dagomba yi saŋdi di yi saŋdi fulaannim pam. Domi fulaannim mini Dagomba nyɛla zaɣa yinsi. Ka di zuɣu m bipuɣiŋga ŋɔ maa yi zaŋ o mi niŋ amaana, domi do shɛli ni dɔni ŋɔ maa m bi tɛhi ni n ni lahi yiɣisi. Yɛlimaŋli, n daa nyɛla ŋun mali ariziki pam. N daa mali ariziki pam. Ariziki? M mali anaafo pam. Niɣiri pam. Anaafo, anaafo pam. Ka lahi mali salima. Salima? Salima. N daa mali salima. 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 Larigim bini maa. Salima. Mama maŋa. Mama gula. Nyama. Di ka di puuni. Salima ka. Salima. Di be n yiŋa. Di ka kpe. Di bela n yiŋa maa ni ha n yiŋa. Ka daa zaŋ a liɣiri maa, daa zaŋ liɣiri maa zaŋ pahi salima maa zuɣu. N niŋ ya. Anaafa maa, n daa kɔhi ba zaa n zaŋ a liɣiri maa zaŋ pahi salima maa zuɣu zaŋ niŋ baagi, baagi alabusa. Ka di be ya polo? Baagi zaŋ zaŋ li n gbi bɔɣili zaŋ li pin yiŋ maa ni. N pi bɔɣili maa ni? Ya nyɛ yiŋ maa ni. Ai kai! Ka daa zaŋ kɔ kɔ. Yɛlima. Ya ka zaŋ niŋ. Nyama gbaamu ko yɛli tuma ya ka di be. Gbaamu gbaamu ko yɛli tuma ka niŋ de ya ka di be. Chuɣu yɛli tuma. Gbaamu ayi ya ka di be ya pili. Zaŋ yɛli pili n yiŋ maa ni. Ya ya yiŋ maa ni ya ka ya ka pili. N yiŋ maa ni. Gbila bɔɣili zaŋ li pi. Ya polo. Din luɣ dini la. Ya ya. Zaŋ li mi pi ka zaŋ koli. Mama ma ko yɛli ma kaŋ. Ai diro la. Ai diro shɛm maa. Ai. Koli. Koli. Koligu. Koli. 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 Nyama gba ka zaŋ koliba koliba bee wula eh. Koli yaari. Kpali yaarigu. Kpali yaarigu. Kpali yaarigu. Zama kpali yaarigu ka a zaŋ pi. Zaŋ da da. N dalinli bee o. N dalindi. Ku do kpɛ ka ti kana ti chami ya. Ai. Ŋa ba chɛli ka ti zaŋ o tahi ʒiri. O na yɛri yɛltɔɣa maa chuɣu yɛli naa ti Bɔri zuɣu na chaŋ. suhuya. Zaŋmiya Naawuni. Ya zaŋ a bia maa ti ya ka yi zaŋ o kɛm. Yi zaŋ bia maa kɛŋ ka yi ti kurigi liɣiri maa ni salima maa. Ka yi nya yi puuni ŋun mali adariki ka zɔri Naawuni viɛnyɛla ka o musulinsi pali. To ŋun ka a ku yɛri tiri maa. Mani n-ku dabiya ŋɔ. Ka o musulinsi maa kpɛm viɛnyɛla. Mani n-ku bɔŋɔ, mani m-mali ba ka ti puuri jiŋli. Yi chɛ ka o niŋ bia maa amiliya. To. Saturday go biɛɣu ni kiyama. To, jamba. To. Amaa din beni ka n lan bɔri ni n suhi ya. To, jamba. Naawuni yi chɛ ka n yi kpala luɣ shɛli polo, n yɛrila n yi kpe luɣ shɛli polo. To. Kpaŋ ya yimaŋ ka yi sɔɣ o ma nimaani di zaŋ ya ma kaŋ luɣ shɛli. Di sɔŋ ya ma luɣ shɛli polo di yɛm. N diɛmba di yɛri lala. Ba di yɛri lala wula ka a yɛri. Zalima wula a diɛmba a fulani n-nyɛ o. A fulani n-nyɛ o gulani. Kɔmiya kɔmiya O gulani. Wula kɔmiya ko yɛli. Mama di sɔŋ na. Ma di sɔŋ na ma. No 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 fulani o gulani. Ka o fulani n-nyɛ o. O gulani. Ai. O gulani. Ka nyɛ fulani. A ke zaŋ a so fulani. Ma di n-nyɛ o n fulani. O gulani. Ma di n-nyɛ o. Sai o ka ka ninvuɣu maŋ bala. Ninvuɣu maŋ O mi yaa ti bɔ a da shi ma di tuna yaa mi tɔɣa maa ni. To ti ku tɔɣa ti mi ya ka da. Nyama. Eh nyama. Baba. Jeeri wula. Ai ni mo ma. Nyama. Ni mo ki yama. Soma. Ba mu ko su fula mu tɔɣa. Nyama. Nyama. Ŋa ba zaŋ o ma. Nyama. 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 Zaŋ suɣulo. A nyɛ ya. O liɣim maa o di pala o kpimi o. O vuhim nafa maa ti yi paagi ashibiti ni o ko yɛn simi zaa zaŋ suɣili. Ŋa bi zaŋ ma bahi. Ŋa bi ka bia nyɛma m ba kpim ma. Ŋa bi m ba ba kpim ma ka bia nyɛma. Oi ŋa bi ku tooi chani ti Naawuni. Dan ka a pa nyɛma. Biɛri shɛli din mali ma maa ŋa bi din bi paagi a maa di zuɣu ka a yɛri ma. Ŋa bi lahi ka so. Nyɛma ai amali din jɛya suɣili amali. Ŋa bi. Ai a mi bia maa yɛtɔɣa shɛli din paagi o ka o yɛri maa ni o lahi ka so pahila mani ka bi yɛri a yɛtɔɣa ka a. Na chɛli binyɛra ŋɔ din puni ka bɛ shɛm maa. A gba ka bɛ shɛm maa. A mi niriba tuuli bɛ niŋdi shɛm ka niŋ sɔŋ. Bɔbi niŋda. A chuni maa ni. N chaŋ ya polo. N nuuni ka n yɛbi kani. A a ŋɔ n ŋɔ nuuni. Ŋɔ n ŋɔ nuuni ko ka. A yɛbi ni ni zaa. Kama kama. Kama. An ye plan ŋɔ kulan falan sɔn ŋun ko yɛn kpima ŋun ko kpima ʒirila n bala di ʒirila Naawuni zuɣu ka yan ʒirila nyɛ filan a mi di tahi ka yan filan a yɛn filan ya eh filan ŋɔ ŋun bɔri ni ŋun yɛn ni kaman ŋun hankali garila tinim Dagbaŋ ŋɔ hankali tinim mini Dagbaŋ mini filan maa bana mali hankali ka ŋun ti yɛn yuhi ti hankali n ŋɔya o bia maa ni nyɛ bipuɣimbila maa o mimi ni o kpi bia maa bipuɣiŋ maa ku tooi suɣi o di saha ti ni nyɛ dabba maa o ŋma ti la ʒiriya ni o malila salima ni ka tooi mali niɣi pam ni ka kɔhi niɣi maa zaa ni ka zaŋla pi ni n-zaŋ kpali yɛrigi dalim li ni di be o yiŋa di saha ti yi suɣi o naai ka chaŋ o yiŋa di saha bia maa bi paagi o yiŋa ti ni n-suɣi o ka beli o bia maa paagi o yiŋa di saha bia maa gba bi nya o kpɛhili shee di saha ti yɛn niŋla binshɛɣu ka ti yɛn nya hali dali ʒirila m-bala ka ʒirila m-bala niŋ gba ʒiri n yaa niŋ ban gbaam a kai shɛba a ʒirila m-bala ʒiri filan ʒirila nyu ʒiri ai To ti ti paani maa na a ni baŋ ni nyin nyɛ ʒirila a a a bi kpɛhiri paara. Yi yi a ka bi ziligi. Ʒirila nya. Yi ha ka bi ziligi zaa. A ha ka bi ziligi. Ka chaŋ ka chaŋ ʒirila nya. Ʒirila nya gba. Ka bi bi nya. Sheke nya. Sheke nya. Sheke nya. Hey. Hey. Neme taba. Neme taba. Neme taba. Neme taba. Neme taba. Jogo ka ta lele aw to jeng ma go so. Ai to ma go so ka te. Mama. Nyama Jato, cham ti kpuɣi kuya maa na ka ti bo simsibto. Niŋmi yoma. Jato, labimina. Lab ti zani. Tuli, wula ka a nya yɛtɔɣa maa? Bɛ tibigi a nya yɛtɔɣa maa nimmɔhi m-bala. A nya n yab maa ŋun yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, ti yi wali niŋ pam suɣ ka yi bi mali shaawara ti ni nyɛ ya. Domi din chɛ ka n yɛli shɛm ŋɔ maa, di tumdi ti mali ti asamli maŋ maa shaawara, domi ti yi suɣ o ka bi baŋ li, ti ni lee ku o ka suɣ o maa bee wula? Di yɛli ni ti ni ku o, ti mali chihi o. Ninsal timsi pam ti su. Bi tibigi, bi tibigi, bi tibigi. A mi ti niriba apɔin maa zaa mina ti ni mali hankali ŋɔ. A nya bɛ ni lan yɛri aadalichi shɛli maa mina sankara. Amaa man ni lihiri maa, a mali aadalichi pam. Ninsal timsi pam ni o di yɛn yɛli ka ŋun yɛli shɛm maa ka shiri kpi, ka ti di yɛn kpi n-zaŋ o sɔɣi kpi. A mali hankali pam. Di tulli. Bi tibigi. Di tulli. Bi tibigi. A ni kuli yɛli shɛm maa lala ka ti yɛn niŋ. Di palimi. Chama. Filan paɣa. Filan paɣa. Kama. Seri. N bi bɔra. Ai. Maaya ni filan nima. Filan paɣa, filan paɣa. Ka filan nya. Saha ŋɔ ŋuna maa. N bi bɔra. Chama. Sedu. Zuliya ni yɛn niŋ ma mini o Sedu. di saɣaya. Di saɣaya. A ba dɔɣiri n-ku bala bee o? O ni yɛri salima maa ni laɣiri maa ni niɣi maa yɛtɔɣa maa, yɛlimaŋli ka o yɛli maa bee? Yɛlimaŋli, niɣi maa yɛla ka n daa mi. Amaa daŋ yinga ka ti daa ʒiya ka atakulɛta kana va niɣiri maa. N va niɣi maa chaŋ ni wula ŋun yi zi di puuni? M ba n-daa kɔhi ba. Di viɛla m paɣa o ni yɛn ni o pili shɛli polo maa ka kpali yɛrigu maa daliri maa amin. Di viɛla o mi zaŋ sɔŋ ni nyahi a nintamta a mi a nya a ba o ni zaŋ a zaŋ pali maa maani shɛli ŋɔ maa dahin shɛli kam ka yɛn di a maana a mi lala buni shɛli o ni ŋmaligi ka chɛ maa n kpahi alikauli kamani n yɛn gbubi li mi ka di nyɛ a bini a mi mani kpibigi n-nyɛ ma ka n nya kpibiga bɛ ni diri o amaana shɛm. M bi yɛn saɣi ka so di a amaana, di zuɣu lala bini maa di bi yɛn chaŋ ti zaaha so sani. N yɛn gbubi a mi ka a gbubi a bini a ni zaŋ sɔŋ Jato, Jato, kpaŋ kuya maa na. Nyama bɛ tibigi ka daa ti bɛn puhi jiŋli bɔŋɔ. Naam. A ba puhiri jiŋli? Ee, o puhira. Wula ka bɛ yiɣisiri kum jiŋli? Kum jiŋli bee? A ni baŋ bɛ ni yiɣisiri li shɛm? Man nyini m-mali imaani. A nyiriga, Yɛma ko ma nyɛ ti ti yɛla andali. Ma nyini ma Di chɛ ka ti chɛ kum Chɛ ka ti naai kabiri maa puuni. Chama. A nyirigi pishi ka a wuhi ma la. A nyirigi pishi ka a wuhi ma la. A nyirigi pishi ka a wuhi ma la. Lɔkɔ wuhi ma ni ban juma ne. Lɔkɔ wuhi ma la. Ka nyiri jɛri na a mɛ ti kuri. Ka ŋun yɛ ni o zɔri na o zɔri na o. Ka nyiri yɛ na a zɔri na a zɔri na o. N diri maa ko ko ki. Ma ti yiri yi kpɛ ŋɔ tiri yɛn chaŋ Ajura. Ajura maa a na puhi bɛ. Ni bi yiŋ maa m-bɔŋɔ. Seru! Nye! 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 Seru! Nye! Nye! Nyama! Chaati bi dɔgɔ. Chaati. Chaati chaati nye bi gbani nye shɛba. Seru! Nye! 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 Ka saɣi ma nyɛ dibata mi n-bala maa. Ka ka zɔri ka sani ŋun ni zɔri din yɛn piri maa. Sani ka ti baai jɛri. Nyama. Nyama maa ti tagi niri ti kpe o. Nyama wummiya. Ŋun yɛn nyɛli. Wum maa nyama. Kɔɣibu ka ti bi kpi o. To ten dula dibaata maa zaa. Ten dula dibaata maa zaa. Laa. Chama. Ai, soma zaŋ ti o la ka biri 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 waɣali. N nyarili mi nyaagi. Jato. Bitili. Tɔɔ deega. Laa. Zoma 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 zom kan deega. Bro kan na bro. Chɛla nyama chɛla a yɛla bi nini. Bin zoma zaŋ ba bin kuli be yoma yoma. Zoma zom kan deega. Man falim bala. Man falim N kpaamba puuni. Di ŋmanila doo maa yɔhi n-tim ma. A gba salima kani din ti ni duli hali ni shɛm ka na bi nya binshɛɣu. Bi tibigi. Maa mi ni gbibu ŋɔ na tu ni ti gbi. Ma ti ni gbi shɛm ŋɔ di pɔra. A mi ariziki yɛtɔɣa di pa shɛli o daa gbinimi ka di ziligi paa bee ka lala ka o zaŋ laɣiri maa na bee salima maa di zuɣu man kpahimi puya eh? Di pa n ti ku gbimi hali ka kom ti puhi ka ti pa saɣatiya ni ti kula nyɛ dɔn ma kom kom Din muɣisi ma yaa o ni kpali yɛrigu maa nyɛla zaɣ yini wula ka di ti nyɛ dibata. Din nyɛ shɛm Sero. Sero. No zaŋ bahi. Nyama tom bo kan pɛn baŋsiya. I sobila n tim bɔɣili ŋɔ ni. Man falim bala, man salim bɔɣili n bɔŋɔ. Man salim bɔɣili n bala, i sobila n tim dinni. Chɛba yi chandi. Ai, wula fiila ka a diri ma. Tin ka yɛri ba. Eh? No, din ka yɛri ma. Dima di chɛ ka n dɔɔ. Ai, man fali so kan yɛn zabi, i so kula tim bɔɣili ŋɔ ni. Aha. Nyin kan bɔhiri ma, a bela ti fulaannim daŋ ni. Fulaani n-nyɛ a? To di kpɛri ti fulaannim yɛla ni. Man fali m-pa bɔŋɔ. Juma? Ma ne yɛla shɛm eh. Juma. Dagbamba di kpɛri ti fulaannim yɛla. Fulaan doo Juma. Hey, na afɔ ti chɛna. A bɛ ti tam. Seidu. Wula m-bala. Buɣa niŋdi shɛm maa. Bula niŋ. A yi kpɛri n-yɛri yɔɣu. To bɔhi a yi niŋ shɛm. A ni bi lo bini ka larigi. Amiliya ka a larigiri shɛm maa o. Amiliya larigi bu viɛla, di niŋ viɛla. Kpɛŋɔ maa ka n zilisira, nini polo ka n zilisira. Nachimba ni tuma. Baŋsuɣulo, asiba zaa ka n nya ka yi kuli be kpe gbiri buɣa gindi Fulani ŋɔ yibu. Bɛ baŋ binshɛɣu di kpɛri alaafee. Roba! Wula! M-ba ka ti na bɔhiri. Ni wula! O bɔhiri ti la yɛltɔɣa. N biɛla kpɛha asiba maa n nya n be kpe gbiri buɣa gindi Fulani ŋɔ yili ŋɔ ka m bi baŋ binshɛɣu din tahili. Ka di diri lee tahili ka yi gbiri buɣa maa gindi Fulani ŋɔ yili maa lala o mi kani. O kamina assembly maa yiŋa n-ti yɛli li o ni bɔri baanjira shɛm ka assembly maa yɛli ka a ti lihi ka di gbi. Fulani. A ŋun ku chɛri ŋɔ gba o ku yoli taɣila niɣi. Taɣila o ku larigila niɣi n-taɣi kpe mɔɣu ni. Niɣi. Mɔri ka bɛ ŋun maa ni mɔri. Yɛm yɛma yɛma ŋɔ. Ka chɛ ni kana ti viiriya viiri shɛm Fulani. Fulani ni lahi ka niɣi sambani ŋɔ ni di pa chira ayi zuŋɔ. Naɣ bi lahi doli sambani ŋɔ biri ti yɛn nahu. O ka niɣi di zuɣu daba la. Pa chira ayi. Yi ti yɛma ni o taɣi niɣi o larigi niɣi kpe mɔɣu ni. Ni ŋɔya ni kumahi ka bɛ di ʒiba chana To. ni bɛ ti kɔhi n-tiɛha ka loori maa niŋ gadama. Ka bɛ lahi yihi Ni yuŋ la bɛ o? Eh, yuŋ la ka. O yɛli ni bɛ ŋum mɔri maa ka di. Yuŋ la yuŋ la niɣi n-ku nyɛ ŋɔ. Bɛ naba di ku beni gba n-tiɛha di. Eh, baba, a bi chaŋ? N bi chaŋ. Ni labi maa na, n bɔri ni n yɛli ya. A bɔrila baanjira maa? N bi bɔri baanjira. N labimi na ni n ti zaŋ lahibali tin ya. Ka di kpe tibili ni Fulani ŋɔ yi yi mɔɣu ni kuna nti kuhi ni o binshɛɣu barigiya yili ŋɔ, yi ŋɔ ti niŋ kurita yiɣisi pam, ti niŋ buzɔrita yiɣi nambɔɣu. N ni ku ka a ti yuli ya ŋɔ maa, m baŋ yi zaɣ yino kam. Yi so ku tooi barigi ma. Yiŋɔ, yiŋɔ, ti niŋ kurita yiɣisi pam. Bɛ kurita yiɣi ka zɔr o nambɔɣu. Piɛma mi ka ti tɔri ba. Ti piɛ n-zala maa mi, ti balli la lɔɣu. Binnɛŋ kam ŋun mali lɔɣu ka ni tooi dim ka nir ku paagi saha bihi ŋ-ŋɔ ka kpi, bɛ zuɣuri be di ni. N kan ka a ni nti yɛli ya, Nini ku yɛn kurita yaɣa, a ku vooi piɛm maa niŋ o, o ku tooi kuhi. Di ku kpe o, m mali n tariga, o do tiŋa. Di zuɣu ka n yɛri ya maa o. Chama n-ti che o ka di bi chibi ka a baŋ a yɛn kpa shɛm. A ni nya o shɛm maa ka di ni ti yɛn ti kpi o. Nyama, ti gbimi. Nyama, ti chami, chami, sokam chami o daashi. Nyama. Nyaɣisim ka n gbubi a bihi n gbubi tabili a maŋmaŋa. ʒiri ka ŋmara maa. Ni di mi di shee na wa. Ti bi bɔri la, nyaa yi bi ti yɛn kabila di puuni. Sheru, a nyɛ N bɔhi n lihila ŋɔha maa ka bi nyaŋ va filaŋ bili maa kpa chaŋ shɛli. Yɛn yɛla ni a yi filaŋ maa n kanna yaɣa n vooi chaŋ n voomi chaŋ ti yo o guhiri din be shɛli polo ni o so Naawuni ka o yɛli Naawuni ni o bi miri shee ni o bi miri shee n ŋɔya a nyɛ filaŋ ŋɔ Naawuni zuɣu ti niŋ fali ka o yɛn zaŋ diɛm maa ti niŋ wahala ti niŋ wahala ka o yɛn zaŋ diɛm maa a nyɛ bia ŋɔ maa m puhi Naawuni zuɣu kaman ti bi bo suhu n kuhi bee n ŋmahim o ti bi guhi kum nyɛli Naawuni ti nyɛ o guhi tibu maa shi shi je nyɛli a bi fulaannima ni yiɣisi nyɛ fulaannima fulaannima zuyuui bi zuyuui fulaannima yi zuriya ni chɛ ka o baŋ ni ti Dagbamba ti gba zuyuui to di saha bi zuyuui ni yiɣisi nyɛ fulaannima. Di baani. Balibo ka a yɛ shɛm maa. A bɛ Naawuni la filansi bin kɔbigi nya ka ti yɛn bɔŋɔ binshɛɣu tariti na yiŋɔ maa ka n kpe ʒini yɛri hali n ti yi Dagbambili kpɛri fulaannima laɣiri bɔbu ka ti kana ka filan bili maa ka ti bɔri hali shɛɣu ti dihi liɣiri maa ka a boli a fulaan bee ka a piigi a suyu paɣa zaŋ a nyɛla liɣiri kana n pii paɣa bee a ka liɣiri ka bɔri paɣa laa ka bi bɔri paɣa. Zero. A yi zuɣusaa ni tiŋgbani wɔɣilim be di puuni pam. To zuɣusaa mini tiŋgbani din lee mali daadama nim anfaani ka tiŋgbani. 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 A zuɣu tuya binkɔbigu kɔbigu bin jɛrigu jɛrigu nya. A bi mi binshɛɣu din tahi na yɔŋ. A yɛn di pumpɔŋɔ. Bitulli. Duɣu shɛli din ʒɛya ŋɔ niŋmi kom niŋ dinni ka di paai miniti. Chima. Chima naɣila lan palli. Jato. N gabisi. Diri pa buni shɛli filan duu maa ni ni mali maa ka sari bi nyɛli. Kala buni maa zuɣu ka ti suɣi o maa. Ti na mi suɣa kpimi. Fucking banyaris. Zomiya Naawuni. Ka yɛla. A yɛla a ku yɛla. Zomiya Naawuni. Ya ti di. Zomiya Naawuni tɔna kpɛn shɛli ma ni yɛli. Ni yɛli. Ma min na yiɣisi yɛltɔɣa pam. Yɛlima. Paɣa dini yaɣiri bɛ. Naawuni zuɣu n bi mi di shee. Ni di mi di shee Naawuni. Zomiya Naawuni zomiya Naawuni. Yɛlima yɛlima. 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 Fiɛbu fiɛbu bɛ ma. Fiɛbu fiɛbu. Wai wai wai. Fiɛbu. Naawuni yɛli ni yɛli. Dɔyi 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 yɛlima yɛlima. Yɛlima. I bi zɔri Naawuni. I bi zɔri Naawuni n bi mi di shee foosi n nyɛli. I bɔra nyin kumya ma. Kumya ma lan ka yɛri ma maa kumya ma. N bi mi di shee. Kumya ma timiya n nyɛ bala. Kumya ma kumya ma kumya ma. Kumya ma n bi mi di shee ka foosi n nyɛli kumya ma. Hey, hey, nyin fulani. Ka yɛla ti yɛn fɔɔsi nyɛli. Ni ti kuma bo. Kumya ma. Ti yɛn ashɛm ti niŋ ma yoo. Kumya ma ti niŋ ma shɛm yɛn niŋ ma ya ma. Ka chɛ ni pam miya pam kumya ma. Bitolli. Golimu. Jaatu ma tiji ma. Jaatu ma. Achima. Bi nya baraka nya baraka biya nima. Golimu. Eh, bitobigi! Bitobigi! Eh? Eh? Kamera nyali nyali nyali! Kamera nyali nyali! Adumla. Kamera kamera kamera! Sariya sariya sariya! Eh? Sariya! Baye! Baye! Zambaye zambaye! Hey, hey, hey! Sariya! Mama, Sariya sariya! Hey! Zambaye zambaye! Mama! Hey! Mama, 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 mama. Achima, anya bi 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 bi. Ka bili yɛ tɔgɔ la. Kuma ki yar. Mana nye bu ma ma nye kpa yar. Mama ma. Dimi so che ka tsa na sa na. Mama ya ma. Maye ma. Dumwe dun wala. Beba. Maye ma. Yey! Ye ye. Ya nang ma ya ye, nang ma ya darang bala. Nang ma ya ye, nang ma ya darang bala. Ya nang ma ya, nang ma ya, nang ma ya darang bala. Nang ma ya ye, nang ma ya darang bala. Nang ma ya darang bala, nang ma ya darang bala. Nang ma ya ye, nang ma ya darang bala. Nang ma ya, nang ma ya, nang ma ya darang bala. Nang ma ya ye, nang ma ya darang bala. Nang ma ya yo, ya nang ma ya darang bala. Nang ma ya ye, nang ma ya darang bala. Hey, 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 Nang ma ya ye, hey, hey. Hey, Zamir, Zamir. Ko piligi ma. An na ti konya le b'a deli. Zaŋ nan je tɔɣa. N kɔŋ ya. Din nyɛ shɛm. Ma salima maa ka o naba o. Teemi ni o mi yɛli liɣiri gba zaa yɛla. Ni ka liɣiri la bɛ. Ni ka liɣiri la bɛ. Di baa ti bɔɣu shɛŋa din kpalim maa. Dina bɛni. Jato. Eh? Jama ba. Eh? Hey! Ti paɣiya pam ni a ba ni kpi ti nuu ni ŋɔ maa. Naawuni ni niŋ a barika niŋ a ba kum ni. Naawuni yi maa ba tatabo na ka bɛ kpiri kaman a ba ni kpi shɛm ŋɔ maa. Sheru, zaŋ salim duɣu maa ti ka kpaɣi fulaani. Ti paɣiya o bɛ ŋɔ. Ti paɣiya o bɛ ŋɔ. Fulani ya fulani. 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 Fulani ya Miri ka a ku move an inch. Miri ka a ku take step shɛli. A yi niŋ mistake ni a yɛn move n ŋme n-ku a. A mi lahi ku guuri maa a tɛhila ti ku tooi gbaagi ba o. A nyɛ ti la paɣaba ka mi lahi tooi guui barigi ti mɔɣu ŋɔ ni bo? Eh? Ah! Atire. Ka bɛ puhi o ka ti ʒiya ka a ti lan puhi ti shɛm maa. Ni puhiya maa, alaafee puhibu ka n puhiya maa. M malila lahibali ni n tin ya zaŋ chaŋ biɛhigu puuni. A yi chɛbisi yiŋa bee a chɛbisi a ya ni a chanila tuun shɛli tumbu, to a yi ti chaŋ di bi tu ni a zaŋ tuma maa zaŋ labi. Domin a yi kana ti yuli ti chɛbisila yiŋa. N yɛrila di kɔbu maa, di bi tu nti zali li soli. Ninsal mi ŋuna, alikauli ŋuna, di nyɛla di daalikauli. Ŋun mini diɛmba o ni di yɛri ma yɛtɔɣ shɛli. Ŋuni n-nyɛ a diɛmba? N diɛmba ni di yɛn kani, fulaani ka n yɛri maa. Ŋun ŋun di yɛri ma yɛtɔɣ shɛli, ka di nyɛla alikauli ka o gbaari ma ŋɔ. O ni kul yɛri shɛm maa zaa mani ka o di yɛri ma. Ɛɛn, di saha alikauli ka o di gbaai ma ŋɔ maa. Di zuɣu yaa, ti ni yɛn niŋ shɛm, ti zaaha pun nyɛla yim. Di ŋmanila saha dii kani ka yi di chɛ kaman labi yiŋa nti larigi filaanbili maa n-zaŋ o kuli yiŋa n yɛr a mi nti niŋ amiliya maa, dama a yuli di ŋmanila man daamiliya niŋbu saha m-paai ŋɔ maa, ka lee kpamdiya yaandi. Paɣ maa. Diya suɣulo, labiya ti tuɣili. A ku lahi iri m-bɔŋɔ ka n yɛri maa. Di saha yi labi ti tuɣili kaman labi yili maa ni, filan paɣa maa nti larig o n-zaŋ o daŋ yiŋa. Kaman din pa niŋ ŋɔ maa, man n-nyɛ salima ni liɣiri. Saha di tuya ni n zaŋ o kuli ka di ti niŋ yomyom yaa. N-niŋ o amiliya maa, di saha alikauli maa di palim maa, di puhigu ka m puhi ya ŋɔ maa. N yi wum n da amiliya damli, din kul beni ka n zaŋ tin ya m-bala. Seedu, a yi di liɣiri maa ti chaŋ ti ku din pirigi ŋɔ bee? N niŋ yɛda, zaŋmiya. A ni tooi kuli, a mi bi wum. A yɛtɔɣa maa viɛli pam. To amaa kpaŋ a maŋ pam ka a ni gbubi binyɛr shɛŋa maa ka a zali li pɔi ka naan yiɣisi. Binyahari ŋɔ. Seedu, ti laɣimmi n-yi yiŋ kana ni ti ti ku paai. A ni gbubi binshɛɣu maa, miriya ka yi chɛ ka lala bini ŋɔ maa zuɣu chɛ ka nyɛvili yi kpɛbu ni. Yi ti li, nyini m-mir o, mali gbaagi a karimti ka a chɛ o. Chɛl o, chɛl o, chɛl o, chɛl o. To n nya binyahari ŋɔ, eh? Ni gbubi gbubiri shɛli ŋɔ maa, ka so ma kpi bee ka so ba kpi di zuɣu. A chaŋ ni o nina baani varisiri sagbana. Bituli, ʒirima, ʒirima dina chɛ o, ʒirima bituli. Seedu, ti laɣimmi n-yi yiŋa n-kana ni ti ti ku paai ka a ni di yɛli ma. A nya a ni gbubi binshɛɣu shɛli maa? Mira, bia m-miriya n-chɛ ka so nyɛvili di lala bini ŋɔ maa zuɣu. A yɛtɔɣ shɛli ni n-taai. A nya ni yɛn yɛla shɛm yaa? Yɛma ka a shiri yɛli ma. Ŋɔ nina shiri baani n-varisiri zimsim. Man bi yaai zimsim yɛtɔɣa. Yɛla bɛ ni o nina baani n-varisiri sagbana. M-bo, m-bo. Di viɛla. Yi nya ni yɛn yɛliya shɛm yaa? Eh? Ni yɛn zaŋla zuŋɔ kaɣa biɛla nti nyu o ka ti lahi labina kpe ŋɔ. M po Afa Ajura jiŋli. M po Afa Baasha jiŋli. N gari ti po Zaamiɣ jiŋli. N gari nti po Laabaŋ jiŋli. Mani n-nyɛ bukali ŋun ʒiya ŋɔ, n dan yaa naa ka gari bimbila nti po n-ya bimbila gbaŋ la. M be n-tam ya gɔŋgura n-yaba tumtumba bɔrɔnaasa m be n-tum o yɛla. Di be n-tuɣi nanima ka gari ŋmanpirigu n-yab naa yiri ŋmanpirigu. N yi yiɣisi ka so vuug o napɔŋ bee ka so yaag o noli m-po Naawuni kpimi, m-po Naawuni kpimi, ŋun yɛn ni ʒiya ŋun buɣisim ka ya. So buɣisi ma ka nya. So biɛɣu la nya so la nya a ku nyɛla o ni po Naawuni m po yuɣu nanima ni bahi yahigu noli n kpi kara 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 nyin ku tooi fo nyin noli ka n ŋmaya to ŋun dee ku kana n-chɛ ka o baŋ ni nyin yaagi a noli yɛli yɛtɔɣa maa. Nyin gba kpimi ʒiya. Ihi, ŋun ni lee yɛli maa ka n yɛl o maa. To yɛtɔɣa mi ka a gba yɛri maa. Ihi, ka yɛtɔɣa ŋun yaal o noli yɛli. A'a, ka nyɛla nyin mirila a noli yɛli. Bɛ yino kpimi ʒiya. Bɛ bi kpi n-ʒiya. To ŋumbɔŋɔ n-di nyɛ o yɛlli. Kaman mi ni ŋun kpim maa, ka a gba ti zaŋ a noli garigi. Di ni kul yɛri ma a ni yɛli ka n yɛli shɛli, man ku fom ʒiya m-bi yaagi n noli. Ka yaa kɔhi nam maa. Yaa kɔhi nam maa. Ka ti kpi a gba kpim ma. Di zuɣu ka bɛ yɛliya ni zalikpana yiɣisibu di bi viɛli maa. Bɛ yi zali zaligu, bɛ bi yiɣisiri li. To a nya yi niriba anahi ŋɔ maa, mani n-yɛn kuli ti kumsi yi kuli, ka chɛ yinim zaa kpimi ka ʒiya ŋɔ maa. Di zuɣu ka yi kul ʒiya yɛra ka n yuundi ya ka bi garigi ya maa. To yinim kpimi ʒiya ŋɔ. Nyin nirivuɣu n-yɛri ti ma. Ma noli ka a gba mali yɛli. Di ni kpi shɛm. To chɛliya ma ti ni yɛli o kani. Ti mi ni yɛri ŋɔ ti mi yɛli bi duri ka o ni kana ti baŋ kaman zaɣila yɛli. Chɛɣu n yɛla binshɛɣu saha ŋɔ hali taan tihi gba di nyihirimi. Di zuɣu yi ka yi yɛn niŋ shɛm yi kpimi maa din ku beni m-bala o ku kana bee n-nyuhi o. Pɔi ka ti naan yi yɛn kana ŋɔ maa, a mi ni ninpini taŋa pam be ŋɔ. N miya pam ka a ka a ni yiɣisi. Man mi ni lihiri laɣiri maa, n lala salima maa. Ti niriba apɔin maa yɛn piripiri ni ti ti taba, boli yɛn nyɛli. Di bi yɛn ŋmani binshɛɣu di tum ni ti puli buyi, man mi na kɔŋko. M mi bi yɛn yɛli ti ni yɛn niŋ shɛm, aai, ti yɛn pulila niriba ayi ka a vaai ka n vaai. To amaa man di ʒi salima yɛtɔɣa naɣ piɛli ŋɔ ka m bɔri ka a vaai salima maa. Amaa Dagbamba yɛya ni din ku baai. Betul ke? Betul ke? Betul ke? Betul ke? Akan. Jato. Isuna kan gba muna nyɛ taba. N nyɛ taba wula. Yi bi nyɛla taba. Din ka a mi yɛn yɛli. A din bɛla n sani. Man ŋɔya man ka jiŋ karili pɔri Tamale. Nyini m-mali jiŋ kara pɔra ka mali nanim pɔra to man ka limam gba ni m po limam bee bɛ ti ya wula. Isuna ti gba nyɛ taba. Ti yi chani maa, m po Firawuna, ka po Anabi Lutu, m po Sayyidina Hamza, ti yɛn ŋmaligimi chaŋ ti nya taba. Baa yaam o noli, bia. So di yaagi o noli. O gba malila tim. Ani ŋuni o naba ala tampiŋ ka di nyɛla tim n zaŋ o kuli laɣim nobihi anu nobihi lɛri zaɣ nɛma n niŋ toli ni n ku toba hali ka bi ti bia yɛmaŋ zaa ka ya do binshɛɣu daa bi gbaai ma nambɔɣu nobili yino n daa fuɣisira ni o yina piu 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 ka n zaŋ o yaai kpini maa ka bi ti kumdi biɛhi ŋmɛrigu. Ka yɛltɔɣa ka n yɛli Ka fuɣila wumma ka fuɣila la o yab doo mini chɛ ka yuŋ zibu daŋ di ka fuɣila kumani ka ti. Bituli di bahiri ya Dagbaŋ yaa. Din di yiɣisiri ka n yɛli ba shɛm maa zaa, ʒiri. Man ka tim. Laabira, laabira, tɛha biɛri ka n lee mali. Ti ŋuna n-ka, yi bi nya bia tulli dee wa karante maa, man tim zaa ni ku nyɛ shɛli m-bala. N ni ku yɛn zaŋ li chɛ a gbɛɣu ŋɔ ni, ka ʒim ku chirita ka n ku lihira. Nambo chee di be m-be n suhu ni. N zo yi zɔri dabiɛm pam. A gba ni di ku ŋmali maa ti di ku yɛrimi. Ti zaa yɛlimi. O ba, a bi nya o. Pumpɔŋ pumpɔŋ m mini o n-ku bala. Hali n yɛl o mi yoo remove an inch gba. Koba! O escape ya. Shit! Nyama, timma bini maa, timma telis. Bumbo, bumbo. Telis kuma, niŋ yom. Nyo. Anyo. No, ka gai maa n-bala. Niriba ayi n-chani maa. Niriba ayi ka? Ɛɛ, ban chani maa bɛ niriba ayi n-nyɛ ba, ka ŋuni m-bala. N zom o yɛya mali lahaʒibisi o ŋun kani ya bihi ni. Jato, eh, alaafee ka n yɛla yaa a doli ma yina ka ti nyɛ taba a kpahimbu puuni. Laɣiri maa mini salima ŋɔ, wula n-nyɛ kaman bɛ a ni lihiri li shɛm? Binshɛŋa ku niŋdimi bee kaman ti niriba maa bɛ ku chami kaman kaman ka dabiɛm mini tɛha ka di ku gbaai ma ka che dimbɔŋɔ ka yɛtɔɣ waɣila n-nyɛ li. Di pala kaman ti yɛn gbaala taba yi kpaŋ nti nya taba. Laɣiri maa zuɣu a shiri ku di wahala n-ku yiɣisi a yaa. N kana bɔmma nti nya li, Naawuni ku larigi ti laɣipiɛliga ni salima. Lala laɣipiɛliga shɛli ti ni ku nya ni salima maa, wahala shɛŋa ti ni kana ti di maa, di ku ŋmaam ma. Yi zaa ku yɛn zaŋla suhuro ka zaŋ biɛɣu mini ti ni di wahala n-niŋ binshɛŋa zaa. Yi ku yɛn zaŋla suhuro ka zaŋ hankali ka zaŋ ka ku chɛ mani n-su li, mani n-niŋ ŋɔ, mani n-niŋ ŋɔ ka ti pirigi li. Di malila anfaani. Laɣiri maa di yi ʒe ni ti zaa di pɔŋ kowa bee kpaliŋ pihinunu, kɔbishii ni pihinunu ka ti zaa niŋ di ku ka yɛtɔɣa shɛli. Amaa ka din ti paai di ti di tab nyɛvili ka ti gbaai tab yi kpaŋa ka ti niŋ ŋɔ, lala maa di bi chaŋ. Jato, a kpahimbu puuni a ni ku nya shɛli zaa m-bala. Maa ni ku nya ti ni ku niŋ li shɛm m-bala. Ti zaa dila wahala. Ka ŋuni ka niŋ? Yola, a bɔŋɔ? Arzichi ka a zuɣu ni. Ka a zuɣu ni. Arzichi ka a zuɣu ni. Arzichi ka a zuɣu ni. Jato mini zuɣu na kani bɛ. Bɛ na bi labina. Sedu, ti pala ninvuɣ shɛba ban yɛn pirim lala bini ŋɔ maa zuɣu n-niŋ sintaŋ. Zaŋmi li chaŋ ti larigi bia maa chaŋ ti lu amiliya ni. A yi ti be saɣili. Zaŋ suɣulo kpɛɣu zaŋ chaŋ. Chi ka o zaŋ chaŋ. Yi ma bia m-bala. Chama. Chi ka o zaŋ chaŋ. A mi ni yoli ka bɛ booni ti maa boo? Wumma, paɣimi suɣulo ka ti bahi labi n-ti Naa kɔbu maa. Ti gba ni yɛn naai ka deei shɛli maa, din ku ti buchi. M mabihi, m paɣiya pam, to amaa ni mali lahibali shɛli ni n tin ya. N Duuma Naawuni ni n yɛli ya ni yi zaɣ yino kam yi be alijanda puuni. Ti paaya. A chɛ nyin puhi viɛnyɛla. Puhi Naawuni ti ti puhimi alijanda maa ni ka o ni ti kanna. I ma bia m-bala, o ni nya yinim nya ma ninsal bini mi bi yaɣir o zuɣu, dinzuɣu zaŋmiya suhu ka ti chaŋ ti naai kɔɣili. Bitulli. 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 Bakul tawdali. Bo yɛli nyɛro yɛli. Ya bakul tawdali. Bo yɛli nyɛro yɛli. Naa kpuɣim n-chaŋ. Bɛ tibigi saha shɛli kam n yɛrami, mani ŋumbɔŋɔ ka bɛ salinda baɣiligi nandaa, man kpɛm wɔri ka bɛ zani ya ka salim ma. Ni gbuŋkura kɔbigu ku luhi ŋamli kuligi mani. Viɛnyɛliŋga bela biɛhigu ni luɣili kam zaa. Mali hankali n-ni tooi boli n-ti o maŋa. N kpe yi nya ma tiri zuŋɔ, ku tooi gbaai ma. Yi niriba ayɔbu, yi tirila zuŋ zuɣu, m pala yin gbaari zuɣu. Yi tirila zuŋ zuɣu, yi pala yi ni tooi gbaai zuɣu. Piɛliga. O nyɛ wugu taɣikɔbiga. Wugu taɣikɔbiga. Kpuɣi ma Akim, kpuɣi ka chaŋ. Ba ʒini kpuɣi m bini maa. Kpuɣi ka chaŋ. Man nyini n-nyɛ kpɛm ni mani. Kpuɣi ma. Naa kpuɣi ma. Nyama, gariga ti chaŋ kpuɣi ma. Gariga chaŋ kpuɣi ma. Ka daa ti yɛn chaŋ ka chɛli. Gariga chaŋ kpuɣi ma. A di ku kpuɣirim ka ti chaŋ. Kpuɣiya o. Ah, Bajine. Oh, kpuɣiya o. Oh, kpuɣiya o. Bituli. A mini n di yɛla yɛn kɔrila lahi piɛligi maa ka a ni zaŋ saɣim ka n bɛn sɔha ka yɛra yi ni di yɛra shɛm maa. Man ni lihira maa, di ŋmanila laɣiri ku viɛnda. Andunia di ku viɛnda, a yi nya laɣiri bɔɣa yɛn da. Bɛ ŋma suŋ kaali yɛn yi bee kpaakutu bee yɛbili bee kpari suŋ din kaai zaŋ n suɣilo alijanda yɛn viɛndi ya. A ba, a yaanima daa pun mɔŋla bɛ puli n-zaŋ da sɔhi biɛɣu ti tu kpɛm alijanda. Jim dunia yɛla ni di chɛ ka bimbilifu ŋɔ yɔhim ma ka a sa kɔŋ alijanda biɛɣu ni. Chaŋ n-di n dunia ka sa kpe buɣu ni dim suhu yi duli kpɛm alijanda. A yaba o daa pun niŋ li dahin shɛli zuɣu bɛ tuli zom Naawuni kpɛm alijanda miri ka a piri n salima zuɣu n-sa kpe buɣim ni. Bini ŋɔ maa pun di nyɛviya pam. Mani n-zaya ŋmani laɣirilana, mani n-zaya ŋmani bundana, mani n-waɣa ka bara ŋmani laɣirilana, ŋmani nabia, ŋmani Karinaa Bukali zuliya. Ŋmani toli Naa Suleman zuliya. Ŋmani Naa Ntoli Naa Suleman zuliya. Ŋmani Dan Yaa Naa Yaakub zuliya. Man yɛn yɛ binyɛra zuliya. Zom Naawuni kpɛm alijanda. Zom Naawuni. Di zaŋ salima ŋɔ taɣi alijanda kpɛm alijanda. Kpam a yaannim soli, kpam a banim soli. Bituli. Bitulli, bitulli zaŋ suɣulo. Zaŋ suɣulo. Bi tibi kpɛ maa jɛnda. Bitulli. A bi viɛla. Kpɛ maa jɛnda. Laɣiri lan biɛɣu ka a yɛn lɛbi. Laɣiri ku ʒiin la. A yi nya liɣiri a ku tooi zaŋ li ti a maŋa a yɛn mali li mi tiri nandaamba. Ka daa nyɛ m pun tamya kpɛm maa yɛtɔɣa maa. Daa yɛn yina wula ka kpɛm maa daa yɛli ti? Bitulli, Ka daa nyɛ nyin shili tili o ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli. O ni daa yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, ninkurilim fiila ka o daa diri maa, dam daa kul ŋmɛla o noli ni. Tim suɣilo chaŋ n-nyɛ liɣiri gabi Dagbaŋ nam, gabi ŋmampirigu, gabi nanuŋ, ka kpe Zabaɣita gabi ba. Ni ti diɛm ti ni ti nya nobia ni tɛha ni liɣiri bee o. To, ti mi pun diɛm di zuɣu yaa a pun ku niriba. M mabia ŋun dabili dim suɣilo chaŋ ti kpi alijanda. A yi wali n-tilim jahannama buɣim ni wara. One for all. All right. Action. Ti a niŋdili m ma. That's why I keep on focus on what I'm doing. Pull up, pull up. I'm chasing my dream and bad man won't just go. Ah, I catch ya. Inna Na bɛ bɛ mangba mangba nimbili kaŋga ka chɛ bɛ na. All right. Am pali tuma filan paɣa filan paɣa abu ya filan paɣa maa wuni filan nima maa am boli maa mini Seri chɛma To an biliya k'a larigi shɛm. A bɛ gumli ti balli maa Fila force n nyɛli. What? Iya na shanti niŋ ma bɛ o? Okay, continue. Continue. Action. Ni yɛrɛ maa kpɛma ka ti ma ku ta yiɣisi ti ni yiŋ ka ma fa di bi yɛn kum ka n ŋɔha maa wum ku kpe ka o niŋ ka zaŋ o bini chaŋ Nyɛma ŋɔya. Yeah, nigga. Katara, kotara, kotara. Kitara, kitara, kotara. Bora, katara, kotara, kotara. Sagbana ye tɔgɔ ka yɛrɛ ka sa An chɛ ka ti ku acting chɛm. An chɛ ka ti ti decide ka chɛ acting maa. Amaa Naawuni di chɛ ka acting maa ti vu ka chɛ ti. Naawuni di niŋ ti lala. Naawuni di niŋ ti lala. Naawuni di niŋ ti lala. Naawuni tim ti bibihi yurilim. Ninkura.